Moni amalawi, amuna ndakazi, wankulu ndi wang'ono, kwina kulikonse kumene muli lero lachisanu pa 16 August 2024. Ine ndi Twere Nyenye, Mr. Game Changer chikoni chausi. Sindidya kwanu ndimapanga za Malawi, ndizapanga za Malawi. Ine ngati freedom fighter ndizayima kupanga za dziko lino la Malawi. Inu nonse Malawi amene mumaponderezedwa, ine Game Changer ndili pano kumenyerani ufulu. Nonse achipani amene mumaponderezedwa, ndili pano kumenyerani ufulu. Inu nonse amene mumakonda dziko la Malawi, amene mumafuna mutakonza dziko lino la Malawi, I'm here to fight for you. Chifukwa imeneyo ndi ntchito imene Game Changer Mulungu anandipatsa. So mawa uno ndifuna ndipereke uthenga ochenjeza, zikhale ndinu osamva, zikhale ndinu kubwereza za uchitsiru, zikhale ndinu kupitilira kulambira fano, koma ndifuna nditumize uthenga wanga ku chipani chachikulu muno Malawi cha Mighty Democratic Progressive Party DPP, maka kwa inu nonse madelegates amene pano muli pakali, ena mabasi anu anyamuka kale, ena simunanyamuke, ena munyamuka kumasana, ena madzulo. Ndimafuna mumve uthenga uwu, ndikupempheni kuti uthenga uwu mukaumva mwapasa nzanu, komanso muchenjere kwambiri. Mwazunzika magavana, mumatengedwa ngati anthu opusa, mumatengedwa ngati chitsiru, mukayika zisogolere pa mpando, mumatengedwa ngati zidempete, tere mumatengedwa ngati zinthu zopanda ntchito. Lero lino anthu ali pakali kukutetezani, kukusungani, kukuyangatani ngati mazira. Cholinga mukangwayika pa mpando mawa ni kuja pano mubwereso kukhala zisiru za wanthu amenewo. So ndimafuna Amalawi mumvesese bwino kwambiri. Remember, ine ndi Game Changer, sindimadya kwanu, sindimaopa, nimangoyima pa chilungamo. Kaya ndiwe wakwatu, kaya siwo wakwatu, kaya umakhala kuti, kaya umapanga chani, uli ni chuma chochuluka bwanji libe nazo ntchito, uli ni maphunziro chochuluka bwanji sizindikuza, kaya iwe ndotani umachuka motani wapanthu angati kapa umazika motani sizindikuza. Ine ndi Mr. Game Changer chikoni chausi, ndimaopa chizukwa chokha sindipanga zibwana. So ndimafuna inu nonse madelegates mumvesere uthenga umene undiwani. Inu amene mwanyamula mphamvu zonse zokayika adindo pa mpando, uthenga wanga woyamba, wina asakuopsezeni, wina asakunamizeni, wina asakupushisheni, wina asakupombonezeni. Mwazunzika kwa nthawi yayitali, lero kufunika kwanu kuoneke. Wina uja amene amazitenga ngati dolo uja, nthawi yake ndi imene kupitilira kumpasa voti kuti apitilira kukuphinjani zilindiro. Ena aja amene amaoneka ngati odziwa ntchito na asadziwa umangogona aja, zilindiro kupitilira kuwapasa udindo, zilindiro kupitilira chipanichi kuchipereka m'manja mwa anthu amene sangathandize zilindiro. Koma panopa mudziwe kuti mwanyamula chikwanje chokonzera chochosera mkuwa wezonse, chochosera uzu wonse, minga zonse zimene zimaononga chipani cha Democratic Progressive Party. Game Changer mawa uno wabwera motani. Imafana ndikuuza ni nkhani yacha kwera ishiyeni uko, mkulu amene ndithana naye, amene iyo tilimbana nditu, amene iyo tikokana nditu, ndipo ine ndibwereza sili maopa. Apapa sopano tikupita kumaokonena kuto, amene agwerekwa asatuluke kosi, koma ife siti maopa, siti manjenjemera. So uthenga wanga upita kwa inu nonse madelegate, kunena kuti chiwani, kunena kuti DPP ngati chipani chimene Amalawi ayembekezera kuti chasogolera mu 2025-2030. Amalawi mudziwe izi, DPP ikufunika kuiudza zona zenizeni. Inu madelegates mudziwe izi, osaopa, osachita mantha. Mwapasidwa ndalama tazitafuneni, zimenezo zinayeneka kuti mupasidwe abe tazitafuneni. Osaopa, osakavotera munthu tawo kuopsezani, kapena kupasani ndalama yochuluka kwambiri kuposa wina. Wabwino ndi wabwino, lakatasa kupasani ndalama ndi wabwinobe basi, azakonza chipani basi. Ndalama ono ndalama imene mulandire lero sifika wiki ya mawa, siita mwezi. Umavuto amene mungakumane nawo pa munthu amene mupasa ifa kuti wakupasani ndalama zambiri,
mukhala nawo for 5 years ndaja anthu ake amakupanikiza ni kwambiri ndi anthu aja amakuyikani pa ground osakupeza ndipo ndi osabwerapo mongoimba mafoni penanso mafoni ena ndi aja osayankhaja inu nonse madelegates nthawi yanu ndi imene ichiwani aja osakuyankhani mafoni aja akukufunani mukumana nawo mawa aja amene amakudulirani mafoni aja akukufunani mukumana nawo mawa aja amene akhala kukuputisani ngongole za mabokosi aja osalipira inu kuvutikana nazo mukumana nawo mawa aja amene samapezeka mmaconstituency mwaja mukumana nawo mawa aja akuba amene amakukhomererani aja mukapa sankhani kuti zipita kwa akuluakulu achipani sizimafika aja mukumana nawo mawa ndifuna ndiyankhule ine Mr. Game Changer uthenga wanga ndionena kuti pali kagulu kaena ka wanthu kamene kafuna kazipanga zinthu mosokoneza amene afuna kuti azigwiritsa ntchito nzeru zawo koma mopusa so ndimafuna ndichenjeze komanso ndikuwuzani kuti ngati simusintha plani imene mwayikonzani mazuwa uno masana uno ndikusavulani ndikuyikani pambalambanda sindikusekererani koma ndimayamba kaenda pereka warning chifukwa ine ndi munthu wachikondi kwambiri ndipo ndakukonda ndi kwambiri pasa ni nyasa osakhala masewera madelegates sizoona kunena kuti ino anthu kuchokera kunsanje wina atumize mabasi ache kunsanje kuwashireku akuwizani kuti muduse kucholo mukadusa kucholo muduse kumulanje mukadusa kumulanje mukaduse midima mukatuluke ku Blantyre yeti ulendo pita ku Blantyre mukudziwa kuti from Nsanje mumayenda straight kukafika ku Blantyre osavomera munthu amene afuna kukugwirisani ntchito kuti muduse mabypass amene afuna kukuyikani kumpanda kwache kuti azikunamizani akupasani ndalama kadyeni ndalamazo kakumana nanu pansewu adyereni koma nkhani ndionena kuti ndalama sisogolera chipani cha DPP kukanani chimene chisogolera DPP kukanani ndi nzeru zimene munthu ali nazo monga mwa nzeru zimene mulungu anayika pa Profesa Arthur Peter Mutharika sizingateke kunena kuti Malawi amene ali ku Lake Shore anyamuke ku Lake Shore apite ku Lilongwe achoke ku Lilongwe azipita ku Blantyre Tanzania ndi zimenezi ulendo wa ana Israeli unataka loenda 40 years ali musewu ulendo wenda masiku 5 lero lino zisachitika convention yayambika pasakhale munthu amene akuwuzani kuti kwerani basi tikachoka pano ndiye kuti no yayi tichoka kuno ku Baraka tizungulira tikafika ku Palombe tikafika ku Palombe tinyamuka kuti tiende bwino tikafika ku Blantyre ameneyo mutiwuze ife timu ya Lutsati mwikapambalambanda ndale za uchisiru sitifuna yayi Amalawi chiwani kunena kuti pali kagulu kena ka wanthu kamene kakuwuza madelegates kuti mukakumana pakuti basi kupezani mubwera pakuti mudzakhala kumpanda kwakuti tithana nanu inuyo bwinobwino tigwirizana zochita wamantha ameneyo musiyeni kamunipesesa kaya anthu okavota mukwadziwa anthu achikhalidwe chawo anthu osatutumbuka anthu amene tiyende nawo ife maactivist pa ground kumenya nkhondo yoombola dziko lino la Malawi anthu amene agwire ndi ntchito ndi Profesa Arthur Peter Mutharika koma zipani zonse za opposition kuombola dziko lino la Malawi sitikufuna anthu amene ali ndi target amene afuna kupanga business for 5 years kena kwatuluke mukalemu ati dyere ngati mmene atidyerera atina dzangadzanga atina Lazarus Chakwera no zimenezo sitikufuna ya so ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti inu nonse madelegates mudziwe kunena kuti ena anu mwapezedwa kale mwandiyimbira mafoni kuti tikudabwa Game Changer tatifunsire kuti anthu akunena kuti tichoka kuno tidusa kucholo tikadusa kumulanje tikatuluke ku Blantyre ulendo ochoka kuchikwawa zitheka bwanji ena akudabwa kuti ulendo ochokera ku Lake Shore tiyenda bwanji kumapita kusalima kumapita ku Lilongwe nkumakatembenukanso kumapita ku Blantyre malo mongodusa pa nsewu wati ndilokatuka pasalewa kumapita ku Blantyre zitheka bwanji anthu akuzomba tiyende tikatulukire ku Baraka tikakachoka ku Baraka tizizungulira tizipita ku Blantyre pa Blantyre pomwepa zitheka bwanji ena akuchuza kuti iye tikakumana nawo ku lodge yakuti iye tikakumana nawo ku hotela yakuti iye ayipasi athu ikalowe malo akutakuti sikukhala bwanji ndimafuna ndikuwuzeni wina aliyense amene apezedwa ndi uthenga ngati umenewo basi imeneyo kuli bwino osakwera nimbani foni kwa ine Game Changer ndiyankhula ngati acheya a convention akhale busy kuti sadziwa komanso ndimafuna ndikuwuzeni amene akwere basi yowuchita kuti inuyo mukupita kwakuti ndikukusinthiranisa umalo mopita ku Blantyre kumene kuli convention ndikumapita kwina
china chilichonse chimene chichitika kumeneko chisakhuze chipani, china chilichonse chimene mukumane nacho chisakhuze chipani. Ndimafuna ndiyankhule choncho kuti dziwani kuti no DPP inayika adindo amene agwire ntchito mwa ukadaulo wawo aliyense molingana ndi department yake. Nonse amene mufuna kutengedwa kumalo kupitisidwa kumalo kumeneno simukudziwako, kumene sikuli convention, muyimbire anthu amene ndi adindo oyenera. Mwachitsanzo mukutengedwa iniyo ndi transport, ngati ku transport kukudabwisa imbirani cheya wa transport, imbirani akuluakulu a transport kuti zikuchidabwisa. Ngati moto yabwera kuno mkati mwa chemu kukuoneka atambala, mkati mwa chemu kukuoneka nkhope zovala akokoliriko, iniyo imbirani amene wakudzani. Koma koposaposa ziwani chitetezo chanu chili m'manjaso mwa komiti ya chitetezo imene ikusongozedwanso ndi cheya wachiwiri wache ndi komiti yonse. Mukuwadziwa bwinobwino, ngati simukuwadziwa ayimbireni acheya Dr. George Chaponda, mwafunsa kuti kodi wachitetezo wathu ni ndani, akupasani manambala ake. China chilichonse chovuta pa nsewu kaya ndichododomesa pa nsewu, imbirani cheya wachitetezo akuyankhani pompopompo. Ndipo ndiyankhule pano kuti ngati simukuyankhidwa, ngati pali anthu ozimvabe kunena kuti yakudzimvabe, yimbirani kwa ine Game Changer. Koma ine ndikukhulupirira kuti DPP yayika adindo oyenera, ntchito zoyenera, magwiridwe ntchito oyenera, ndipo akuthandizani. Koma wina asakutengeni pena ukakuyikani pena, mukakumanako kumeneko ndi mifuti ya MCP, mukapapalisidwako kumeneko ndi MCP, mukadulidwako makosi ndi MCP amene atakakutetezeni ndani, mukayankha kuti mumapita kuti. Ulendo ochoka kumangochi mwakapezeka bwanji kulilongo, ulendo ochoka kuuzuzu mukapezeka bwanji kuphalombe. Uchenjere kwambiri. Ine ni Mr. Game Changer chikoni chausi. So nimafuna nipereke uthenga umenewo Amalawi kuti mudziwe kuti kuli kagulu kena kamene kafuna kuti kakuzunguliseni, kakakukhazikeni pena pache, kakuchosani pamenepo, kakakuyimikeni pena pache, kenako ndiye ati masitenti zipita. Musayende ngati ana Israeli amene anayenda ulendo wapafupi masiku ambiri. Ndicho linga choti anthuwo akwanirisa zofuna zawo koma akumulakwira Mulungu. Ndimafuna ndipereka uthenga umenewo mmawa uno, ndipo ndisimikiza pali kuti ine Game Changer mukapitiriza amene mukupanga zibwana zanuzi, ndale zanu zopusazi, ndale zanu zapambambanda, makatangalano auchitsiruwa ndikuyalusani nditu. Amalawi tulondera yankula kunena kuti no ndibwera ndikuwuzani kuti kavotereni uyu, kavotereni uyu, kavotereni uyu. Chifukwa ine ndikuyankhula zimene madelegates akuyankhula, zimene Amalawi akuyankhula. Remember madelegates kuliko 2,600 amene mukupita ku convention, koma okusatirani kunja kuno kuli anthu oposa 15 million. So osakapanda chibwana yani mawawa ndikuyankhula chonde Amalawi amene akutituma kuti ni madelegates iso mukapanga zipata ku convention, anthu mukabwereraka kudulani mitu. Musangoyenga kuti mukudya ndalama ndi mukapange zoti foti uyu andipasa ndalama kukasiya munthu wabwino amene ku districtiko ku constituencyko ku area-ko anthu akuwuzani kuti kufuna wakuti inu kasiya amene foti mwadya ndalama ndikukavotera wina. Ndikuti osachita mantha, ndalama zomupasirwe zitafuneni, gulani njinga za moto, gulani nyama yanu amayi atumizireni, kandi kabanganu tamangani muzisangalala. Koma chipani chikufuna msogoleri amene akayima Amalawi aziwa kuti kwayima msogoleri, osati manyakaiya kamunipeseseka, osati ma underpicked court leaders. No, we need strong leaders, anthu osaopa, anthu amene akati hey anthu achidziwa. Zimenezo ndi zimene mafuna ndizipereke. Koma ndichenjeze kunena kuti nonse madelegates dziwani kunena kuti no wina aliyense akakupezani kukuwuzani kuti ulendo wanu utiyenda kwakuti, kapena ngakhala kuti sanakuwuzeni, mwayiona basi kupita kosiyana ndi kumene ikuyeneka kuti izibwera ku Blantyre, iyimikeni, sikani, imbani foni kuti basi yathu tayisika, ife sitikubwera chifukwa basi kumene imapita ife kwatidabwisa sikomweko. Kaya mwanipezeza kaya ifeyo tili pano kumenyera nkhondo Amalawi, ndipo muli ndi mwayi nonse kutala kuti muli ndicho yankhulira chimene chimayankhulira dziko lino la Malawi ndi Game Changer amene ndimakuwuzani china chilichonse chochitika. Remember atachakwera mukupita ku Phalombe, ndimafuna ndiwawuze anthu onse aku Phalombe kunena kuti achakwerawo muwalandire mmene mungalandiririre. Kaya mwalandira mwalandira ndi chuchi alandireni, kaya mwalandira mwa mtundu wanje alandireni. Mkulu amene ndi wachisokonezo kwambiri,
Chakwera akudziwa kunena kuti iye anzakampasa ulemu convention yake wapanga mantendere palibe antudumutsa lelolo akumakonza misonkhano yace madeti ofanana ndi madeti ameneno anzakeso ali ndiso kuloku. Timafuna ndikuwuzani Chakwera, zimene mwayambazi izi, zimene mukuchitazi izi, zimene mukupalamulazi izi simuzikwanisa, simuzimaliza ngati mtima wace ukhala umene ukampeni ikuta. Ndiyauza anthu akupalombe pasapezeke ngakhale mmodzi okapondako atenga anthu awo kumene akuchokera, kaya atenga kukasiya, kaya atenga kukamphata, kaya atenga pati, apite nawo kupalombe. Koma inu anthu akupalombe amene mumamvera ine game changer kutolo twere nyenye nzanu osapanga zibwana ngati zimene. Tikudana ndi anthu zikangawazi zisamangowa pena paliponsiya. Ambuye akudaliseni, mukhale ndi tsiku labwino. Ine ndi Mr. Game Changer. Tikhala tikuyankhulana, tikhala tikuzuzulana, tikhala tikudziwisana, koma nkhani ndiyonena kuti tikupita kuzisankho 2025. Ikhala posachedwa after convention tikupanga zama ID kuti palibe munthu amene azakavote ndi ID or no ID, as long as we citizen wa dziko lino la Malawi ukuyeneka ukavote. Paumboni kwa mfumu palibe chofunika chilichonse, palibe kupanga katangale kaya wina walemba ana ake maunda ace 1 million percent original kuti akavote sizitheka. Ambuye akudaliseni, mukhale ndi tsiku labwino.